Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti jumanakaruxa siemprepuniw arumt'anipxsma Señor Jesucristona sutiparu. Diosay siempre taqi jumanakaru bendispan. Kawkha chiqanakantix ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo, YouTube, Face, jay uksanak tuqi, taqi jumanakaruwa arumt'atäpxtaxa. Siemprepuniwa jumanakax suyapxta, más que todo aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka. Porque jumanakatakiwa aka programaxa. Ukhamaxa, Dios bendispan, aka sábado wiyjta qhantatinsti, Diosan graciap tuqi, wastatampiwa ikthaptan jumanakampi. Y siemprepuniwa apantanxa Diosan wiñay jakañ arunakapa. Diosana kusiskaya arunakapa. Diosana suma musq'a arunakapa, almaru ch'amanchiri, almaru kusisiyiri. Diosax bendispan. Ukhamax aka alwatanxa, thayas wali thayarakipiyas, thaya tiempor mantxtanxa. Junio phaxsi. Chhikamarakïxchixaya. Ukham ratukiw tiemponakax pasi, wali thaya tiemporu chayast mantawaytanxa. Juyphi tiemporu. Jisa. Bueno, ukhamawa, Diosan graciap tuqi, aka alwatanxa, jumanakampi parlt'asiñataki aka radion jikxatasta. Wakisiwa siempre Diosaru yuspagart'aña, oración tuqi, jupampi parlt'asiña, oración tuqi. Ukhamax Diosatay mayt'asiwañäni, aka alwatana mä juk'a momento. Señor Jesucristo, yuspagaransnawa aka alwatana, todavía jumax permitista, mä sabadompis aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama arsuñataki, aka glorioso evangelio yatiyañataki. Khitinakatixa jan jumar uñt'apktam jupanakaru, ukhamaraki khitinakatixa jumaru aceptxapxtam jupanakatakis, taqinitakiw aka arunakamaxa. Dios santo, Dios bendito, aka alwatanx yanapt'itaya, jumay lakaxs usam, amuyuxs usam, kawkiri qillqatamatix katt'ataskta aka alwatanxa Santa Biblia, uka textonaks jumay uñacht'ayita, ukhama taqi ist'irinakaru aka qullan arunakama luqtañataki. Ukapachparakiw, Señor, aka alwatanx mayiraksma, Khitinakatix aka radions irnaqi, jumax Dios jupanakarus bendist'am. Aka radion walja maquinanakaw utji, ukanaks controlt'am. Taqikunasa askinjama mistsuñapataki ayriru, juman arunakamax taqi ist'irinakataki. Señor, ukwa jumar mayt'asmaxa aka alwatana, kawkha chiqanakantix niy ist'apxi wawanakamaxa, jupanakarus bendist'am. Janiw faltkiti urasax kawrakxanxa, Señor. Utjiwa usuñasa, yant'ankañasa, utjiw, Señor, pist'añasa, utjiw problemanakasa. Taqi ukanakx, Señor, jumay soluciont'am. De repente algún wawamax yant'ankaspa. De repente algún wawamax usutaspa. Señor, jumataw qullirin qulliripax, jumaki qullxat'am. Uka suma qullana amparamampi. Ukhamasti, Señor, aka alwatanxa permitita aka qillqatanakam liyt'aña, ukhamat aka arunakamax wawanakamarux ch'amañcht'ani, waytarakini, juman thakimäna, jumar sirviñataki. Mientras aka uraqinkaptxa, necesitapxt, Señor, jumana aka suma qullana arunakama, aka qullan t'ant'ama, ukampiw almanakaxax ch'amañchata. Ukham sasa mayt'asma, Señor Jesucristo, ukhamäpan, ukhamäpan. Diosay ukhamax bendispan aka alwatana, munata jilanaka, munata kullakanaka. Aka alwatansti muntanwa taqpacha familia Javier, jupanakaru mayampisa churaña, ukasti sentidos pésames. Kunalaykutixa partiwayxiwa jiwasan jilatasa, ukasti jilata Juan Javier Parra, mä Diosan sirviripa, mä valiente soldado, mä valiente guerrero, aka glorioso evangelio thakhina. Wali jaya maranaka, wali jaya maranakawa uñt'astan, Diosaru sirvutan, ukampis Diosaxa ukham munpacha, rikuxaña. Jisa. Jilata Juan Javier, jupasti como mä pilar khaya Tiwanaku, ukawjan sayt'asiway jaya maranaka, aka Diosan obrapa apasina, yanapt'asina. Siempre arsusa, predicasa, waytasa almanakaru, qaritanakaru, machaq almanakaru. Jisa. Uka trabajonakax janiw inamayäkiti, Diosaw juparux pagani. Diosaw juparuxa wiñay jakañ corona churarakini. Ukhamaxa cuerpopaxa p'amp'ataxiwa viernes 2 horasaru, 2 horasaruwa p'amp'ataxi, ukasti São Paulo, Brasil, jay uksa tuqina. Ukhamaxa mayampis, mayampisa, istanwa taqpacha familia Javier, kullaka Herminia, jupat qalltasina, taqi yuqall wawanakapa, imill wawanakapa, allchhinaka, taqpacha familia, jumanakaruw sapxsma. Dios chuymachpan. Chiqpachansa aka uraqinxa janiwa wiñay jakirïktanti. Kawkhakamay Diosax jakan churchistani, ukkhakamakipuniniw. Janiw ukatx pasksnati. Mä qillqatawa munirikta jumanakataki liyt'aña, janir Diosan arunakapar mantkasina. Mirq'i Testamenton. Libro de Job. Ukawjanwa jikxatasi capítulo 14. Ukawjansti akham sasaw si Diosan arunakapaxa. Jila, kullaka, khitinakatix anchhitax seguramente ist'apxta São Paulo, Brasil, uka lugarana. Diosan arunakapaxa sasaw si. Versículo 5, Job 14, verso 5. Ciertamente, sus días están determinados y el número de sus meses está cerca de ti. Tú le pusiste términos de los cuales no pasará. Dios bendispan arunakaparu. Ukhamaxa, kullaka Herminia, ukapachparaki wawanakapa, allchhis, tullqas, Diosan arupax siwa kawjanxa. Diosawa uskt'awayi, sapa chacha, sapa warmitaki. Qawqha maranakas jakasiñäni. Qawqha phaxsinis, qawqha maranis, qawqha tiemponis. Ukaw akanxa castellano arun si, ciertamente sus días están determinados. El número de sus meses está cerca de ti. Diosan amparapankiw taqikunas. Entonces, aka arunak liyt'asisax, entiendtanwa, jilata Juan Javier, juparusti Diosax churawayiwa aka urunakkama jakaña aka uraqina. Ukat Diosaxa rikujisiwayxi. Dios jilata Juan jupan almaparu mä suma samarawi churpan, kawkhantix Diosanx wakist'ata, jupar iyawsiri wawanakapataki mä suma lugar. Jisa, ukan walja, walja santonakaw, creyentenakaw samart'apxi uka lugar sexta dimensión. Jupanakax suyt'asipkiwa jakatataña. Jakatataña. Jupanakax suyt'askarakiwa Jesucriston payiri kuti jutañapa aka uraqiru. Aunque Jesucristox janiw uraqir taknuqankanit, jan jupax jutaniw ayriru kunjamatix Bibliax si. Pero aka Cristonkir jiwirinakasti suyt'asipkiw. Kunjamas jakirinakax suyt'askaraktan Diosan jutawipa, ukhamarakiw Cristonkir jiwirinakax suyt'aski, porque Bibliax siwa, Jesucristona payiri jutawipanxa, nayraqatxa Jesucriston jiwiri creyentenakaw jaktapxani. Gloria a Dios. Entonces, kunjamatix aka qillqatax liyt'astan, Diosat uskt'ataw sapa maynitaki. Qawqha phaxsinaka, qawqha maranaka, qawqha tiempo jakasiñäni aka uraqinxa. Diosaw uskt'awayi mä término. Ukatxa janiw paskañäniti. Qillqatax siwa: "Tú le pusiste términos de los cuales no pasará". Janiw. Inamayawa usutats waliptayañäni sas walja qullqinaka, qullayañäni sasasa inamayaspawa, sitix ukkhakamakïchi, janiw ukatx paskaspati. Diosaw uskt'i mä término sapa maynitaki. Kunüruy jiwasanakarux jawsxarakchistani, ukax Diosan amparapankiw. Pero mientras jiwasax aka uraqin jakañanïtanxa, wakt'istuw algo Diosatak lurañasa. Wakt'istuwa arunakapa yatiyañasa, Diosaru serviñasa. Kunjamatix jilata Juan jupax jakkäsinxa, Diosarupuniw sirvinx taqi chuymampi, walt'añans jan walt'añans. Ukhamaxa jupax adelantasxiwa. Y jakatatañ uruwa machax cuerpon jaktanxani. Ukürkam jakaskañänisti, mä ch'ipxtan machaqar tukuyatañäniw. Uka arunakampï, Diosan arunakapampï chuymacht'asipxam taqpacha familia Javier, São Paulo, Brasil, uka lugaran. Ukhamaxa, Dios bendispan, khitinakatixa jilata Juan jupan cuerpopa viernes urux chhaqt'ayxapxtaxa, taqi jumanakarux Diosax bendispan, ukhamaraki pastor Adil de Sousa Sena, juparus jach'anach'ap Diosax bendispan, kunalaykutix jupaw lurt'awayixa servicio funeral, Tabernáculo de Fe, uka jach'a iglesiana, São Paulo, Brasil, uka lugarana. Ukhamaxa, jilata Juan adelantasiwayiw. Janiw jupax jiwatäkiti, porque jupax mä creyentiw. Diosaru sirviri, Diosan wawapa. Diosax siwa arupanx, khititix nayar iyawskitu, jiwatänis jakaskakiniw. Janiw jupax jiwatäkiti, janchinakiw. Almapansti jupaxa celestial cuerponiw jakaski, khaya suxtirpach lugarana, santonakampi junto, kusisita, k'uchiki, kunja kusiñas. Uka arunakampi chuymacht'asipxam taqpacha familia Javier. Ukawa jumanakaru purt'ayantan mä jach'a sentidos pésames. Dios bendispan. Ukhamaxa, jila kullaka, ist'awañäniwa mä q'uchu, mä yupaychäwi. Aka q'uchusti walja jilatanak kullakanakawa Diosarux yupaycht'ata, khaya maranakana, khaya maranakapasxixa, 1975, jay uka maranakanwa aka q'uchunakax Diosarux yupaycht'ata. A ver, ist'awañäni, uka q'uchumpi Diosarux yupaycht'arakiñäni. Ukhamaxa, jilata técnico, operador, uskt'awaymay uka q'uchu, umpi Diosaru yuspagart'awañäni. Ukat rakiñäni. Dios bendispan. Dios bendispan. Uka suma yupaychäwi q'uchuru. Jisa. Diosankasinxa waljanirakiw saraqtapxi. Jupanakax munañap lurasipxi, Diosan arup yatkasina, ukat saraqtapxi, jaytjapxi Diosaru. Kunapachatix uka estadur purix mä creyentexa, Diosankasina, jupax chiqpachans llakisiñ apt'i, kusisiñ apt'i. Kuns jupax jikxatixa, jachaña, llakisiña. Kunja ukax llakiskayas. Ukatwa tratasi, uka q'uchux. Kunapachatix maynix Diosan thakipankasin, munañap lurasis, saraqtaway. Jupax apt'awayiwa kusisiña, samaraña. Ukampis Cristor jutxiritakix utjaskiw perdón. Jesucristox may kutimpiw perdonani. Jisa, Jesucristox sawayänwa uraqxankan ukkhax. 70 veces 7, 70 kuti 7, ukhaw perdonax utji. Jisa. Ukatwa Diosax todavía uka Padre Nuestro uka taypirux uskuni, mä aru. Uka oración Padre Nuestro uka taypinkiwa. Uka oracionanx siemprepuniwa, kunapachatix uka Padre Nuestro oración lurt'astanx, ukanx sixa: Perdónanos. Perdónanos, ¿ve? Janiw ukax mä urutaki, pä urutaki. Jan ukax sapüruw, sapa alwaw, uka oración lurt'astan ukkhax sasktan Diosarux: Perdónanos. Perdónanos de todas nuestras ofensas, así como nosotros perdonamos a los que nos ofenden. ¿Ve? Perdónanos. Jay ukathaw, uka q'uchunx six Cristor jutxiritakix perdona utjaski. Wastatampiw Cristox perdonani. Y wastatampiw jupax Diosan graciap tuqi kusisiñ jikxatani, samarañ jikxatani, perdón jikxatani. Munat amigo, munat jila, tal vez jumax Diosankasin por algún razón quedasiwaysta, por algún razón jaytawaysta. Wali tarde horasaw, wali jayp'u horasaw, janir tardïkipan jumax kutt'anxa. Kutt'anxa. May kutimpi, khä hijo pródigo ukar uñtat, todavía Diosax suyasktam jumar perdonañataki. Jisa, Diosax janiw ratuk colerasirïkiti, más bien ratukiw khuyapt'ayasiñataki. Señor Jesucristox wali qamiripiniw khuyapayasiñanxa. Ukhamwa Biblian qillqt'ata: Dios es rico en misericordia. Diosax wali qamiripuniw khuyapt'ayasiñanxa. Además, Salmos libron qillqataw: Cada mañana es nueva su misericordia. Sapa alwapuniw machaqa Diosan khuyapayasiñapax. Sapa alwa. Kunja kusisiñas. Janiw Diosjamax khitis utjkiti. Jaqix ratuk colerasi. Khuyapayasiñax janiw jaqinx utjkiti. Pero Diosasti ratuk khuyapt'ayasiriw. Janiw ratuk colerasirïkiti. Más bien ratukiw khuyapayasiñapanxa. Gloria a Dios. Ukapï jiwasan awkisax. Ukham munasiripï awkisax. Ukhamaxa jila kullaka, de repente jumax Cristonkäsin quedasta. Diosankäsin tal vez quedasiwaysta. Jumax aka alwatan p'arxtasma. Aka alwatan amthapisisma. Kunjamas uka hijo pródigo, herencia tukuntir waynax, Santa Biblian qillqt'at. Ve. Awkix juparux suyaskän. Aunque uka waynax jaytjawayiw awkip, jaytjawayiw taykap, jaytjawayiw utap. Kunja llakisiñas ukax. Jupax ukhamaw, wali sarnaqchi, nayax wali kusischi, o paqar paqariw kusisi, siman simanaw kusisi. Jupan amtapax ukhamänu. Kunarus purt'asi uka waynax. Jupax herencia q'al tukkhawayi. Isit salsuta, q'ala manq'ats awtjata, totalmente tukusita, amigonakans jaytarpayata. Jupax Bibliax siwa, khuchi manq'ak manq'asin. Janiw ni suma trabajo jikxatkan, khuchi awatiñak jikxatan. Hasta que jupax arrepentisi. Pero awkipasti suyaskan, jichhüruch uka wawaxax kutt'anxaspa. Qharuruch kutt'anxaspa. Jichha alwach uñchhunxaspa. Ve. Kuns ukax entiendiyistu. Diosax ukham suyasktam, kullaka. Diosax ukham todavía suyasktam, jila. Jumatix quedastax. Diosax todavía siw jichhüruch kutt'anxaspa. Qharüruspach. Jutir domingoch culton uñchhuxaspa. Diosax suyasktam. Jupax listokiw perdonañataki. Taqi pantjasitamsa, taqi jucha luratanakams. Jan jumax pisi chuynt'amta. Tiempox jayp'uw, tiempox tardiw. Diosax niyaw markap rikuxxani. Uka arrebatamiento, uka rapton. Taqi kuna jan walt'xit aka uraqinxa. Uraqpachaw q'al unxti. Taqi punton, qullqi puntons q'ala aynacht'ataw. Política puntons q'ala aynacht'ataw aka uraqix. Ukhamarak religión puntons q'ala aynacht'ataw. Moral tuqins ukham q'ala aynacht'atarakiw. Yasta. Tukuy tiemponktanu. Arrepentisim, jan jayp'ükipan. Todavía tiempo utjkipan thaqta. Juman jan amuyat uruw Diosax jutani. Dios bendispan. Ukhamax kawkir q'uchutix ist'atana. Ukatwa tratasi. Kunapachatix maynix munañap lurasis Cristonkäsin. Jaytjaway Cristor. Evangelio thakhi. Diosar sirviñäkix uk. Ukat kuns jupax aptasi, jachañ aptas, llakisiñ aptas. Kunja ukax llakisiñas. Pero Diosax suyasktam. De repente jumäsma jila. De repente jumäsma kullaka. Tal vez jumäsma wayna, jumäsma tawaqu. Diosax suyasktam, kutt'anxam, kutt'anxam. Kunjams uka hijo pródigo ukax kutt'awayxän. O jupax kutt'xän utapar, kutt'xän awkipaw ukkar. Janiw meresqt wawamañ. Mä jumana, mä yapu luriri, mä uywa uñjir lantik katuqt'asxit. Ve, juman trabajirimjamak katuqt'asxit, janiw meresqt wawamät sañ. Jupax arrepentisi. Awkix perdoni. Awkix katuqt'asxi. Jacht'asis wali munasiñampi. Uka thantha isinaks machaq isi. Machaq isimp isthapiyasi. Uka thantha zapatonaks kunatix q'al zapatox thantjatän kayupan ukanaks machaq zapat uskunti, anillumps uskunti, wali suma manq'a, wali suma fiesta wakï. Ukapï Jesucristox. Jesucristox siw kunapachatix mä juchararax arrepentis aka uraqinx alaxpachanx mä jach'a fiestapuniw utji. Gloria a Dios. Diosax bendispan. Ukhamaxa munata ist'iri, jila kullaka, mä qawqha textomp liyt'asiwayañäni. A ver, muntanwa liyt'asiwayaña Corintios qillqata, porque pasirinakatpachaw parlt'asisktanxa Jesucristona jutäwipata, Jesucristona payïri kuti jutäwipa iglesiapa recojañataki. Akham sasaw si Diosan arunakapax. Primera de Corintios capítulo 15, versículos 16, ukawjat nayraqataruxa, castellan arunx akham qillqt'ataw: Porque si los muertos no resucitan, tampoco Cristo resucitó. Y si Cristo no resucitó, vuestra fe es vana. Aún estáis en vuestros pecados. Entonces también los que durmieron en Cristo son perdidos. Si en esta vida solamente esperamos a Cristo, los más miserables somos de todos los hombres. Mas ahora Cristo ha resucitado de los muertos. Primicias de los que durmieron es hecho. Porque por cuanto la muerte entró por un hombre, también por un hombre la resurrección de los muertos. Porque así como en Adán todos mueren, así también en Cristo todos serán vivificados. Gloria a Dios. Dios bendispa. Kunja nusparkañas aka arunakax. Janitix Jesucristox jakatatkchi jiwatanak taypitxa. Entonces, inamayapï iyawsäwisax. Jay ukhamaw apóstol Pablox aka Corintios qillqatanx arsuniway qullanakjay tuqi. ¿Ve? Pero Jesucristoxa jakatatawayiwa jiwatanak taypita. Jesucristo atipji jiwarux. Sepulturan punkup t'unt'i. Ukat jupax mistani. Kimsüru sepultatäkäsina. Gloria a Dios. Jesucristox jakañawa. Janiw jupanx utjkit jiwañax. Janiw Cristonx utjkit llakisiñax, ni jachañas. Jesucristonx utjiw kusisiña, jakaña, samaraña. Gloria a Dios. Kunapachatix Jesucristox uraqxankän ukkhaxa, janipuniw jupax lurkiti. Kunapachas Biblian janiw uñstkit ni qillqatäkis que Jesucristox luratapa mä servicio funeral, mä culto funeral. Janiwa. Jisa, Jesucristox uraqxankän ukkhax, jupar iyawsirinakax jiwapxarakïnwa como Lázaro. Pero Diosax pusiru jiwatäkäsinwa Lazarorux jakatatayi. Naín sat markan mä imill wawaw jiwatayna. Uka imill wawan cuerpopwa cementerior p'amp'ir apasipkän wali jacht'asis, wali llakt'at. Ve. Ukat Jesucristox uka chiqaw pasan. Uk uñjasinsti Diosax uka jiwat imill wawarux jank'akiw jakatatay. Ukat taykaparu presentx, irpkatx akax wawamax sasa. Kunja kusisiñas. Janiw Jesucriston utjkit jiwañax. Janiw Jesucristonxa utjkiti ni jachañas. Jesucristonx utjiwa kusisiña, samaraña, wiñay jakaña. Wal wal ist'am, Jesucristox uraqxankän ukkhax janipuniw lurkänti mä culto funerals. Jupax matrimonio luränwa, mä fiesta matrimonio ukankänwa. Jupax luränwa mä cena del Señor. Jupax bautismos lurawayänwa, lavamiento de pie ukanaks luränwa, pero menos mä servicio funeral. Janiwa. Janiwa. Porque jupan janiw utjkit jiwañax. Jupanx utjiwa jakaña, jupaw jakañax. Ukat jupax si, nayätwa jakañax. Nayar iyawsiristi, jiwanisa jakaskakiniw. Gloria a Dios, gloria a Dios. Ukatwa qillqatax akawjanxa sixa castellanonxa: Porque si los muertos no resucitan, tampoco Cristo resucitó. Y si Cristo no resucitó, vuestra fe es vana. Aún estáis en vuestros pecados. Entonces también los que duermen en Cristo son perdidos. O perdón. Entonces también los que duermen en Cristo son perdidos. Los que duermen. Kamsañs muni. Khitinakatixa primera edad de Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, uka tiemponakan Diosan suyt'irinakax ikt'awayxapxixa, ukax sañ munixa, jiwxapxixa janchina, jupanakax ukhamax chhaqatäxapxipï. Janitix Cristo jakatatchi ukkhaxa. Jila kullaka, Cristo jakatatawayiwa. Jay ukatxa utji jiwatanak taypit jakatatañax. Entonces Jesucristona payiri kutt'aniwipanxa, arrebatamienton, rapton aptxatäñatakix. Nayraqatxa Cristonkir jiwirinakaw jaktapxani. Según Primera Tesalonicenses capítulo 4, versículos 16, 17, ukawjanakan parlchistu. Nayraqatxa Cristonkir jiwirinakaw jaktapxani. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas. Kunalaykutix jiwaxa mä chach tuqiw manti. Khiti tuqisa? Adán. Primer Adán. Uka tuqiw jiwax manti taqi raza humana. Pero jichhax jiwatanak taypit jakatatañaxa mä chach tuqirakiw utjaraki, khiti tuqsa? Segundo Adán, Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Khitinakatix suyasktan Jesucriston jutäwipa, wal wal entiendiñän aka arunaka. Wal wal jumax ist'am. Taqi creyentenakaw suyasktanx Jesucriston payïri kuti kutt'aniwipa. Señor Jesucristoxa kims kutiw jutañapaxa. Kimsïr jakhuwispi, ukax aski jakhuwiw. Número 3 es número de perfección. Kimsanpuniw taqikunas. Diosax jutiwa nayrïr jutawipan, primera venida. Ukxarux jupax jutaniw segunda venida. Ukxarux todavía utjiwa tercera venida. Tal vez jumax jan acuerdokchïtat ukampi. Pero de todas maneras Biblianx ukham qillqataw. Nayrïri jutawipanx Diosax jutiw como cordero, sacrificio luqtasiri, Calvario cruzan, taqi juchararana qhispiyatañapataki. Wilap wartasiriw Diosax juti. Uka wilapampi iglesiapa, noviapa alasiriw Diosax juti. Jupawa jumalayku, nayalayku jiwiri juti. Nayrïri jutawipanxa. Como Cordero de Dios. Payïri jutawipansti jichhax jupax jutaniwa como león de la tribu de Judá, según libro de Apocalipsis. Kunarus jupax jutan, jichhax jupax jutaniw taripiri. Taripiriw jutanixa. Jisa. Payïri jutawipan jupax jutaniwa iglesiap recojisxiri. Kawkir iglesiatix wilapampi alasi, kawkir wawanakapatix ajllita, janir sacamuntux qalltkan ukkhatpacha, jupanak aptasiriw jutxanixa. Payïri jutawipanxa. Payïri jutawipanx Señor Jesucristo janiw aka uraqir takt'ankaniti. Payïri jutawipanx jupax khä ayriru jutanixa. Jisa. Jupasti ajayup tuqi, ch'amap tuqi, mä imanampjamaw markaparux aka uraqit aptawayxani. Pero nayraqatsti markapar aptxañatakix Cristonkir jiwirinakaw jaktapxañapa. Ukürkam jakaskañanix ukanakax mä ch'ipxtanwa transformatañäni machaq cuerpon, glorificado cuerponi. Jiwata thaktkanis jupanakampi. Transformatäxañän jupanakampi. Junto mayacht'asisaw makhatxañäni. Uka tukuy trompetan a la cena de las bodas del Cordero. Gloria a Dios. Ukaw jichhax thakinkaski, uk suyasktan jiwasax. Entonces, utjiw jakatatañ. Ukat qillqat liyt'awaytanx, sitix jan Cristo jakatatkasapanx, entonces janiw jakatatañax utjkasapänti. Pero gracias a Dios, Diosaw jiwatanak taypit jakatataway. Ukat mayawjan Diosax si, por cuando nayaw jaktxa, ukat jumanakax jakapxarakït. Gloria al Señor. Ukhamax munat jila, munat kullaka. Jumax uka arunakar katuntasim. Jan qarjasimti, suyaskakiñäni. Aka tukuy tiemponwa, aka última edad de la iglesia de Laodicea, ukankañapaw raptux. Jisa. Utjiw paqallqu iglesias, paqallqu edad de la iglesia. Uka paqallqpach tiempotwa Diosax apthapisi, formt'asi iglesiapa, noviapa. Edad de Éfeso ukat qalltasina hasta edad de Laodicea. Ukampis nayrïri iglesiankir creyentenakax taqiniw ikt'xapxi, Cristor suykasa. Mä arunxa taqiniw jupanakax jiwxapxi. Ukampisa jupanakax Jesucristor suykasaw jupanakax ikt'awayxapxi. Janiw jupanakax chhaqkaniti. Cristonkir jiwirinakaw nayraqat jaktani, Diosana payïri kuti kutt'aniwipanxa. Ukathaw todavía jakaskirinakax ukurkam jakaskirinakax mä ch'ipxtan transformatañäni. Gloria a Dios. Ukhamax munat jila, munat kullaka, Mateos 24 ukan juk'amp lugaranakan Diosax jischistu. Por lo tanto orapxam, velapxam, juman jan amuyat uruw Diosax jutani. Mä lunthatjamaw nayax jutä, siw Diosax. Ukhamax jila kullaka, jan pisichuymt'amti. Jan jumax faltasimti iglesiats, jan cultunakat faltasimti. Jumax Diosar taqi chuyma sirvim, taqi respetompi, taqi iyawsañampi. Urunakax tukusiskiw, tiemponakax q'alaw mayjt'aski, señalanakax kuntix Bibliaxskan ukanakax yast phuqasiski. Entonces Diosan markapax, Criston noviapax solamente suyt'tanwa uka arrebatamiento. Ukatak wakist'asiñäni. Jila kullaka, aka alwatanx ukwa jumanu palt'ansma. Ukwa jumar amt'ayansma. Kunalaykutix aka tukuy tiemponx waljaniw llaphirxi creyentenakax, thayarxi. Walja denominacionanakaw q'al ch'usarst'awayxi. Pero Diosax prometitaynawa aka tiemponx mä profet khithaniña, uka tuqi churaña mä jach'a avivamiento markaparu, noviaparu, iglesiaparu. Diosaxa aka tiempotakiw prometitayna iglesiaparux uñachayxaña taqi misterio arunakapa. Qhanañchxaña uka 7 sellonaksa, uka paqallqu iglesianaksa, taqi imantatanakxa Diosax prometitayna aka tukuy tiempon, aka tukuy tiempo creyentenakar uñachayxaña. Uka tiemponakanwa jakasxtan, jila kullaka. Sarthapim, p'arxtam, akaxay Diosan jutawipax punkunkiw. Ukhamasti, jila kullaka, wal walist'am. Payïri kuti Diosan kutt'anïpataksti, nayraqatxa jiwatanakaw jaktapxañapa, Cristonkir jiwatanakaw jaktapxañapa. Ukathaw ukurkam jakaskañän ukanakax mä ch'ipxtana, transformatañäni. Gloria a Dios. Diosax bendispan, jila kullaka. Akhakamawa palt'asiwaytanxa aka Diosan suma musq'a arunakapa. Ukhamaxa, Diosampikiya, Diosax todavía permitiskistanixa, jutiri programanakan palt'askiñaniwa juk'ampi Diosan arunakapa. Jumanakan jilatam hermano Lino, saniwapxsmawa Diosampiki. Ukhamarakiwa arumt'araktan, kawkhantix jiwasax tantachastan, Tabernáculo del Señor Jesucristo, Altupata lugarana, zona Villa Huayna Potosí, Regimiento 5, ukat manqhawjitana, Tabernáculo del Señor Jesucristo. Sitixa jumax iglesianïksta, tal vez jan kawkharus sarañ puekstat, jumax invit'atarakïtawa. Cultunakasti qalltiwa, domingo alwanaka 9 horasaru, chika urkama. Jayp'u tuqiristi, 6 tarde horasata, hasta 8 aruma chikatan horaskama. Miércoles jayp'unakasti, 7 chikatan horasata, hasta 8 chikatani horaskama utjaraki. Ukhamasti, Dios bendispan, sasaw saniwayapxsma, Dios mediante, jutiri programkamaya. Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.